M'a tuma nota di karta, m'a risibí un kopia, m'a parafera esaki awe mainta. M'a tuma nota tambe ku e reakshon a bin hopi lat, el a bin ku vertraging, pasobra djabièrna tur hende a bai kontentu kas, tur hende, mi no haña ningun komentario, tur hende a komprondé e echo ku e ta un amienda ku a ser presentá ku 12 miembro sosteniendo esaki i un amienda ku eigenlijk ta kambia ful e esensia di e presupuesto presentá dor di e gobièrnu aktual. Dus den e mundu di polítika awendia nos a bisa tambe ku nos ta bai ta transparente i responsabel na e manera ku ta manehá e pais aki. Mi ta kere parlamento mester ta den e mesun direkshon. Responsabel ta e ora i tambe pa kada miembro di parlamento tin un konseho di e órganonan ku ta konsehá konsultativo debido ariba e amienda aki, kual usualmente no ta sosodé. I mi ta kere awor aki nan lo mas responsabel ku por a sosodé ta ku tur hende ta haya e oportunidat pa bai wak kiko ta e konsehonan ku lo wòrdu risibí riba e amienda proponí aki. Ta asina ku e presidente di parlamento tin e diskreshon, segun Reglement van Orde, pa schors un reunion ora ku algu asina sosodé. Si no tin nada kontra di momento aki hurídiko ku a sosodé djabièrnè último. Dus m'a keda sorpresá ku despues ku tur hende a bai kas kontentu, bisa mi, Oké, nos ta komprendé, hopi bon, bon wikènt i djaluna mainta mi ta kere ya den wikènt a toma algun rekapasitashon polítiko. Anterior i nan awe mainta m'a haña un karta kual m'a risibí i mi ta respetá.